Ri xile nakambe vamakwerhu. Lowu i nkarhi wa ku ya vona lava va tsakelaka ku ya vona. Hi ta nghena hi kona kwalaya. Amen. Ri xile vamakwerhu. Yimani va ta ni lunghisela, ni ta pfa ni kha ni vulavula. Rito ra mina ri le henhlanyana loko va ha lunghisa layani loudspeaker. Vamakwerhu, ni pfumela ku ri hi khomile tiprogreme ta hina. Ni ta kombela hi lunghisa, ku na ku cinca kun'wana ku pfula hi mfundhisi JC Ndimande. Yimise sweswo laha ka ku amukela na ku vika nkosi ku ta va Mr VW Huhlwani. Ku hlaya matimu Flora Sono. Ritu hi vanghana George Manganyi na Obed Manganyi. Hi ya ka number 6, ritu hi vakokwani Mujaji Maria Makhubele. Number 7, ritu hi vakon'wana Lazarus Makhubele. Ritu hi vamakhelwani Willie Snowball. Ritu hi vahahani Maria Ballard. Ritu hi vana Thapelo, Stanford na Ntwanano. Rito hi va Maseve, Tsakani Maluleke. Rito hi va Makwavu, Hlamalani Maluleke na Rich Ndimande. Laya ka rito hi va vukosi a va ni nyikanga. Number 14 yi ta va rito ra Xikwembu. Vamakwerhu, ina swiritano ni nga vula yini? Brass band va ta va vona lava nga ta hi rhangela hi tinsimu. Kun'wani hi ta pfana hi yimbelela ti-chorus. Ni kombela lava nga ka progreme hinkwavo mi kumeka mi ri kona kwala kusuhani. Progreme ya hina yi komile swinene, kambe yi nga kumeka yi leha hikuva vanhu va lehisa. Ni ta kombela na ku titsongahata swinene. Loko munhu a tsalerile ku vika nkosi, a viki nkosi, a nga vulavuli hi vamaseve. Loko a tsalerile ku vulavula aka vana, a vulavuli hi vana, a nga vulavuli leswin'wana. Leswi swi ta endla ku ri program ya hina yi famba kahle ene swilo swi khuluka. Ene swi ta endla leswaku na ntirho na wona wu olova. Ni ri na xikombelo xin'wana lexikulu, leswaku loko munhu a vulavula a nga teki tivhese. Ku na muhlawuri wa mutotiwa wa Xikwembu, dankie, loyi ku nga yena loyi a nga ta chavelela vandyangu aka siku ra namuntlha. Loko mi ri na vhese yi khomeni, loko hi vuya masirheni mi ta va nyika vandyangu. Xilondza xa ha ri xintshwa, va ha lava ku bandichiwa. Loko a ri mina ni ta ya ni ya yima laya ka number 13, na loko ku ri na swin'wana swi kha swi hikahikeka ni ta yima. Sweswiwani va brass band na n'wina ni na xikombelo eka n'wina, loko mi chaya mi nga lehisi ngopfu. Munhu un'wana na un'wana loyi a sukaka n'wi tlakuseni hi risimu. Sweswiwani i nkarhi wa mufundhisi ku va va ya pfula hi xikhongelo. Loyi a vulavulaka i Manana Xivambu, mufambisi wa n'wina. Mfundhisi, nkarhi i wa n'wina loko brass band va mi tlakusile hi risimu. Hi vito ra matimba ra Hosi ya hina Yesu Kreste wa Nazareta, Xikwembu xa le henhla henhla, wena Alpha na Omega, hi le mahlweni ka wena endyangwini wa ka Maluleke. Xikwembu xa hina, hi lava wena. Xikwembu xa hina, loko u nga ri kona ntirho lowu hinkwawo wu ta va swa hava. Hi lava vukona bya matimba ya moya lowo kwetsima leswaku ya hi fambisa. Xikwembu hi karhi hi khensa tintswalo leti u hi kombeke tona siku ra namuntlha, ni nyiko ya vutomi leyi nga nyika un'wana na un'wana la nga kona endyangwini lowuwani. Xikwembu xa mina, na khongela, ni khongelela nkhuluko ehenhla ka nongonoko lowuwani, leswaku Xikwembu xa mina, hinkwavo lava nga ta vulavula, u va nyika matimba ni vutlhari bya ku seketela vandyangu ni ku va tiyisa eka gome leri va nga ka rona. Hosi ya mina, hi tshembile wena, hikuva loko hi sungula hi ri na wena, hi ta va na vutlhari, hinkwaswo swa hina swi ta humelela. Ndzi khongelela ni mufambisi wa ntirho, Hosi ya matimba hinkwawo, n'wi tate hi matimba ya moya lowo kwetsima, leswaku ku va yena a hi letelaka hi laha swi faneleke. Xikwembu, na ku khensa, a wu se tshama u hi khomisa tingana na siku na rin'we. Hi fambise ku ya fika emakumu ka ntirho lowuwani, hi vito ra matimba ra Hosi ya hina Yesu Kreste, amen. Hi mixo lowunene laha endyangwini wa ka Maluleke, yimile laha mahlweni ka n'wina emixeni lowu ku ta mi amukela entirhweni wa ku heleketa muwanati. Titweni mi amukelekile laha kaya. Endlani hinkwaswo leswi mi swi endlaka loko mi ri karhi mi famba etintirhweni yo fana na leyiwani. Loko no tshika ni phatlukile eku vulavuleni ka mina, ni kombela leswaku ri mi ni rivalela, ni ta va ni nga ti endlisi, a ni pulananga munhu. I xikumakumani xi nga lo ni kuma. Ni vula leswiwani hikuva hi siku ra ti-7 ta January a ni yimile emahlweni ka ntshungu wo fana na lowu, ni ri karhi ni vika nkosi wa makwenu Akani le ka Huhlwani, wa vunharhu lowu humaka ka wona. A ni yimile nakambe ni karhi ni vika nkosi wa makwerhu buti wa hina Timothy Huhlwani le ka Malamulele. Namuntlha na ha ri kwala. Leswi lava va ri ka Malamulele, na mpahla leyi a ni yi ambarile a ni se yi hluvula, so ni kombela leswaku mi nghena eka tintangu ta mina loko ni karhi ni vulavula, hikuva a swi olovi ku famberiwa hi nhenha ya ku fana na leyiwani, a swi olovi ku famberiwa hi vamakwerhu hi ku landzelelana mi nga se tshama mi burisana, mi vonisana leswi dyeke lavan'wana, un'wana a landzela. Hambiswiritano, mufambisi wa ntirho, ni ta ringeta ku komisa ku endlela leswaku ri vanhu va nga heli timbilu. Ndzi mi amukela ndzi karhi ndzi mi kombela leswaku yimbelelani mi tshunxekile. Laha tikweni ku na tikereke ta ku hlaya swinene, lera ku ri mi nga swi kota na ku hahlula tende leriwani hi marito ya n'wina ya ku yimbelela, hi maendlelo ya lawa mi ta ri mi karhi mi hi chavelela hina van'wanati. Mi nga hi hleki, mi nga hi futhi mi nga hi hlekuli, a hi yo swi lava. A wu rhandza ku bomba hi rifu. Ti kombela leswaku ri mi yimbelela mi tshunxekile. Loko mi hi hleka mi hleka mi karhi mi swi tsundzuka leswaku lexi xi dyaka ka va wa munghana loko xi heta wona xi dya wa wena. Swi nga leswi amukelekani laha kaya mi chucheka mi ri karhi mi yimbelela swinene tinsimu ta Xikwembu leswaku xi hi twela vusiwana, hikuva loko munhu yena a ri kona laha emisaveni a nga swi koti sweswo leswo. Matimba hinkwawo ya ku twela vusiwana ni ya ku dlaya na ku hanyisa ya le ka Xikwembu. Kutani hi kombeleleni ku rivalela eka Xikwembu hina hi ri van'wana ti leswaku ina hi swi twile hi dyohile, hi kombela ku rivaleriwa. Loyi a mi amukelaka haleni tanihileswi va vuleke n'wana wa Risenga na Mukhacani wa Munene wa Hohlwana ku ta mi vikela nkosi wa buti wa hina Magezi Thomas Maluleke, loyi hi n'wi tivaka swinene hi vito leri a ri ku i Gani, i xibamu lexi xi baleselaka hi minkarhi hinkwayo. Loko mo n'wi tiva swinene mi ta swi vona ku a ri munhu wa majatu, tanihiloko na rifu ra yena ri hatlisile, ha ha n'wi languterile leswaku ri a hi fambisa laha ndyangwini. Ndzi rhandza ku vula leswaku ri chuchekani mavarivari lamaya a mi karhi mi hlevetela mi ku mi nga swi tlakusi, namuntlha swi tlakuseni leswaku makwerhu Buti Thomas Gunn a va ha ri kona laha misaveni. Mi nga chavi, ni mi chuchile, mi nga vulavula hi leswi mi swi hi ku rhandza ka n'wina, mi vulavula hambi mi khandziya etinhlohlorhini, mi tivisana hinkwenu leswaku mfowethu u hundzile emisaveni. Ndzi rhandza ku tivisa munhu wa ku sungula, yena nhloko ya muti, kumbexana ni nga se mi tivisa, ni nga se mi tivisa kokwana wa hina laha mi nga kona. Mfowethu u vabyile xinkarhana xitsongo, hi nga tivi leswaku mavabyi lamawani kumbexana a ma lo tumbela na, hikuva ha swi vona loko munhu a karhi a famba na loko a karhi a vabya wa pfuxeriwa, kambe a hi n'wi pfuxelangi ku tlula a masiku ya 15 loko a ri karhi a khomekile. Mavabyi lama ma n'wi sungurile a ri karhi a driver movha wa yena a ri exilungwini, laha swi nga endleka leswaku a tikuma a khudlunyile wun'wani wa vafambi va milenge loko a ri karhi a chayela movha, kambe a nga vavisekangi munhu yaloye. I yo ku vula leswaku ri mdala ni kombela mi driver kahle, kasi hi nkarhi walowo a ku sungula mavabyi ya yena lama ma nga sungula ku ri nsululwana. U tshamile a tsutsumela va n'wi yisa a tliliniki ka dokodela, a fika kona va n'wi kambela va kuma leswaku BP ya yena yi le henhla swinene. Lava swi kotaka va swi vula hi tinomboro va ku ri 170 something ku ya le henhla, leswi vulaka leswaku a swi tlurile mpimo, laha a nga ha koti nchumu. Kutani va kota ku n'wi ehlisa kumbe a chucheka a ya ekaya, hikuva a ku ri i dokodela leri ri tirhaka ri ri roxe. Swa ha ri tano u tshamile a ri kaya laha ma nga tshikelela mavabyi, ma tshikelela laha a nga tsutsumiseriwa a tliliniki, va kuma leswaku swi vile tano loko va teka tingati ku tumbuluka na mavabyi ya chukele kokwalaho, laha a nga tsutsumiseriwa exibedhlele xa Baragwanath ku ya tshunguriwa kona. U nghenile exibedhlele hi ti 12 ta August. Vusiku byobyolebyo i siku leri a ku lahliwa kokwani Mjaji Ngoveni lahaya ka Ngondo. Eku tlhaveni ka yena na mina ni tikume ni nga swi koti ku ya enkosini hikuva ni tshikeleleka. Kambe loko ni ya twa leswaku u le xibedhlele, loko ni ringetile ku n'wi fonela nampundzu hi siku ra nkosi, tanihileswi a ri munhu wa ku rhumeka, ndzi navela ku n'wi rhuma, ni kuma leswaku foni ya yena a yi hlamuriwi. I munhu loyi a hlamulaka foni hambiloko ku ri ku yi pfariwile. Loko a za a pfula foni a kuma leswaku un'wana u n'wi fonerile, a nga ta a swi endleki leswaku a nga vuya ka wena. Hi leswi ni n'wi tivisaka swona makwenu wa mina. Ni n'wi lavalavile hi tifoni kusukela kwalano hikuva se a ni vilela loko ni nga n'wi kumi. Ni ya fonela malume George Manganyi, tanihileswi ni swi tivaka leswaku loko ni nga n'wi kumi ni ta n'wi kuma na vona, kumbe ni n'wi kuma na Mabulele. Na vona va ku ni le ku n'wi laveni munhu yaloye a ni n'wi kumi, kasi u le xibedhlele. Loko dyambu ri ya tlomuta, hi loko hi ya kuma foni leswaku u le xibedhlele hi tatani Obert Manganyi, lava va nga vona va nga pfuneta swinene leswaku a kota ku ya admitiwa. Va ringetile madokodela ku n'wi pfuna, kambe hi wile na tingana leti hi hlanganiseke namuntlha lahawani. Va yimayimile va endla leswi va swi tivaka. Loko a ri mina, loko ni swi twisisa sweswo leswo, ni vhele ni raha nkumba hi mugqivela wa kona, ni kombela tilifiti hikuva ni nga ta swi kota na ku dirayivha, ni tsutsuma ni ya kokwale ni ya ku pfuxela. Hi fike hi pfuxelana swinene hikuva se a sungula ku tlharamuka. A sasekile exikandzeni ku ri loyi ni n'wi tivisaka swona. Hi burisana ka kusuka kwalano ni vhela ni tlakula riqingho ni fonela malume George, ni ku hi loyi munghana wa n'wina, vulavulani na yena. Chuchekani u hlayisekile, u le xibedhlele, le mavokweni ya madokodela. Wa ni tsakisa loko ni n'wi langutile. Va vulavurisile va tlhela va hlekelela, tanihileswi a va ri vanhu va ku rhandza ku gwerana loko va vulavula. Va tlhela va hlekelela swi va leswinene, swi karhi swi tshembisa leswaku u ta pfuka a hanya. Kambe Xikwembu xi endlile ku rhandza ka xona hi siku ra ti 22, laha hosi yi n'wi vitaneleke eka yena. Swi nga leswi ni rhandza ku vikela n'wina vanhu hinkwenu, ndzi ka ni sungula hi Risimati kun'we na nghamu ya yena N'wamuhlava, kokwani wa mufi, leswaku ntukulu wa n'wina a nga ha ri kona. Vikelani kokwani Freddy na mhani Gavaza, vatswari va mufi, leswaku jaha ra vona leriya ra ntima lowo vupfa ri khalutile. Eka n'wina buti Khangela, pfumelani ku rhumiwa hi vamakwavo, pfumelani ku rhumiwa hi tata wa n'wina, pfumelani ku rhumiwa hi kokwani wa n'wina Risimati, leswaku mi vikela Gija, mi vikela na yena Tsakani, leswaku a va hlanganisi makwerhu, hikuva lomu mi nga kona a nga ku tivi. U kombe ni ndlela mi n'wi khavulela ni ya tshama na yena kun'we na vakokwani wa n'wina. Endlani sweswo wena Gija na Tsakani, hikuva loko a mi nga endli sweswo leswo, a nga pepetseka a ya hlangana na vanhu va ka matiko lava va nga n'wi nghenisaka eku lahlekeni. Eka n'wina kokwani France Xitlhangu, nkon'wana wa n'wina hi yaloye, n'wi amukeleni. U nghenile endyangwini wa ka Xitlhangu hi ndlela leyinene. Swi nga leswi ma n'wi tiva, loko mi n'wi vona a ri karhi a lahleka, n'wi amukeleni na n'wina, mi n'wi komba va ka vona. Vikelani na yena Henry sivara wa yena leswaku sivara wa yena u khalutile haleni misaveni, a nga ha ri kona. Eka n'wina hahani Sara Ndimande, bohani xichalani hahani mi vikela nghamu ya mufi yena mhani Clara leswaku jaha kumbe nuna wa yena u hindzile emisaveni, swi nga leswi a tiyi mbilu eka xiyimo lexi a hlanganeke na xona, laha a tsakile a vula leswaku ri va ta tshama va hlekelela tanihileswi makwerhu a ri a pensionini. Eka n'wina vana, na n'wina ni rhandza ku mi vikela, wena Stanford, wena Fumani, Tintswalo, Freddy, Thapelo, Thandeka, Gavaza, Khangela na Zanele, tata wa n'wina a nga ha ri kona. Swi nga leswi ni mi kombela hi malwandla leswaku hlayisani mana wa n'wina, mi nga sali mi n'wi dyisa mbitsi. Vamakwavo na n'wina nda mi vikela leswaku buti wa n'wina Dan kumbe Thomas, n'wina sesi Sophie, n'wina sesi Tintswalo, n'wina buti David, wena Richard, makwerhu a nga ha ri kona. Ndyangu wa buti wu sele erivaleni. Yimayimani mi tiya, mi boha mabanti, mi hlayisa vana va buti kun'we na nghamu ya vona. Sivara Dan Manganyi, tiveni leswaku ri sivara wa n'wina loyi a mi ti ba xifuva hi yena, mi swi tiva leswaku laha loko mi famba na loko mi nghena laha mutini mi sirhelelekile hikokwalaho ka yena, a nga ha ri kona na yena. Swi tiveni mi tivisa na vamakwenu hinkwavo leswaku laha yaka Mwanati a mi nghenile kona ku sele erivaleni, hi langutele eka n'wina ku va sweswiwani mi hi fambisa. Eka wena Thomas N'watihuku, n'wana hahani loyi a mi dzumba swin'we etindhawini hinkwato, tanihileswi a vuyile laha kaya a wu nga ha chavi na ku fambafamba, hikuva a wu swi tiva leswaku xibamu xa ka Maluleke xi kona lexi nga ta ku lwela. Hlayisanani mi ri karhi mi tsundzuka leswaku hosi yi endlile ku rhandza ka yona. Eka n'wina va mfumo wa xivongo wa ka Hohlwana, murhumiwa wa n'wina lowa ku tshembeka, loyi loko hi karhi hi langutana mi langutana mi hala na hala, mi vula va matoya va karhi va tlhelela endzhaku, a ku rhumani mina, ni ta swi yimela, ni ta famba kun'wana na kun'wana laha mi lavaka leswaku ni ya kona. Loko mi huma hi hala mi ya ku hloteni, na mina ni ta huma hi hala. Lexi ni nga ta vuya ni xi khomile, hi ta tsemela na xona laha evukosini bya ka Hohlwana. Swi tiveni leswaku ri murhumiwa wa n'wina, nandza wa n'wina wa ku tshembeka, makwerhu buti Thomas, a nga ha ri kona emisaveni. N'wina va komiti ya ku koxa marhumbi, murhangeri wa n'wina loyi a mi rhangela emahlweni loko mi karhi mi ya koxa marhumbi ya vakokwani wa n'wina, u hundzile emisaveni, mi ta sala mi swi vona. Eka vaakatiko ra ka Hohlwana kun'we na muganga wa Mabulele Khomanani, pfulani ndlela loko Mwanati a karhi a ganyula. A ya hlangana na vatata wa yena na kun'wana na vakokwana wa yena. Mi nga n'wi siveli, mi nga n'wi khomi hi mbilu leswaku a ta kota ku ya fika lomu a kongomeke kona, hikuva na n'wina mi ta n'wi landzela. Vanghana va yena na n'wina na mi vikela leswaku lomuya a mi fambafamba kona mi rhiya tihlampfi, lomuya a mi fambafamba kona mi phasa swigwaca loko mi karhi mi tsundzuxana ta le dibini, a nga vi kona laha emisaveni sweswi ni hi laha ku nga heriki, na n'wina mi ta sala mi swi vona. Hi ri etlela hi ku rhula, n'wanati lonene, xibamu xa ku balesa xi nga heti, wena xinyela babe wa macimba ya tihuku pyeretete, n'wanati, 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 Bayeke. Inkomo mfambisi wa ntirho. A mi fanele mi yimbelela hi milomo, vanhu lava va nga ta ku chayachayeni lava va pfa va tlela, swi nga endleka va nga tlelangi swona. Ni kombela leswaku mi pfa mi yimbelela hi milomo ya n'wina. Ni teri ku na tikereke ta ku hlaya laha tikweni leti ti swi tivaka ku yimbelela hi swinene ku tlula leswiya. A ni swi tekeli hansi, kambe va pfuneteni hi ku yimbelela hi milomo ya n'wina. I muchaveleri, i muchaveleri, moya wo kwetsima. Tana moya, tana moya, u ta tshama na hina. Wa hi seketela, wa hi seketela, moya wo kwetsima. Tana moya, tana moya, u ta tshama na hina. Tana moya, tana moya, tana moya, tana moya, u ta tshama na hina. Xika moya, xika moya, xika moya, xika moya, u ta tshama na hina. Wa hi komba ndlela, wa hi komba ndlela, moya wo kwetsima. Tana moya, tana moya, u ta tshama na hina. Matimu ya mufi Magezi Thomas Maluleke. Mufi Magezi Thomas Maluleke u velekiwe hi ti 19 June 1961 epurasini ra ka Makawukawu eValdezia. U sungurile tidyondzo ta yena exikolweni xa le hansi xa Valdezia. Ku suka kona hi lembe ra 1971 ku fika hi lembe ra 1978. Ku suka kona u yisile tidyondzo ta yena emahlweni exikolweni xa le henhla xa Hluvuka hi lembe ra 1978 ku fika 1982. Ku suka kwalano u yile a ya tirha ntirho wa vurindzi security eka khampani ya Springbok eXitandani Louis Makhado. Hi lembe ra 1984 mufi u thoriwile entirhweni wa xiphorisa xa Afrika-Dzonga wa khale tanihi student constable. Hi lembe ra 1984 u yile ekholichi ya xiphorisa eHammanskraal ku ya thwasela ntirho wa xiphorisa. Ku suka kona u sukile a ya tirhela eNewlands. U tlakusiwile eka swiyimo swo hambanahambana ku kondza a fikela ka xiyimo xa vu lieutenant colonel. Mufi u siye nsati na vana va 9, majaha ya 5 na tintombi ta 4. U sungurile ku vabya hi 6 August 2022 a ri eJoni, laha a nga tsutsumerisiwa eBara Hospital. U hundzile emisaveni hi ti 22 August 2022. Etlela hi ku rhula Mun'wanati, Guwu wa Maxakadzi wa Malenga. Famba kahle na hina hi ta ku landzela. Laha Yesu a nga kona, tilweni ra Tatana. Laha Yesu a nga kona. Vamakwerhu, ku laya ka 12 hi ta va na 12.1 hi tlhela hi va na 12.2 laha ku nga ta va na message lowu nga ta hlayiwa hi DT Maluleke. Inkomo risimu a ri emahlweni ku tlakusa lava landzelaka. Inkomo eka mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha, na khensa ku nyikiwa xinkarhanyana ku tikuma ni yimile laha mahlweni, ni yimele rito hi vanghana. Loko mo languta lahaya ku tsariwe vanhu vambirhi, se ka vanhu lava vambirhi mina ni wa vumbirhi wa kona. Mina hi mina George Manganyi, loyi na yena a ri munghana wa Thomas Maluleke. Mina Maluleke hi sungule ku tivana exikolweni a hluvuka. A hi dyondza swin'we swinene, hi sungule ku va hi langutana ku hi nga va vanghana hi mhaka ya riendzo dyondzo. Ni yona loko ni ri exikolweni, loko ni languta ni ku ni nga languta wihi ku hi nga va vanghana, ni kuma ku Thomas leswi a hi dyondzisa hi swona a hi phikizana a tlilasini swinene, ni swi vona ku i tlharihile na mina hi nga yelana. Hi ri karhi hi tshama kwala Vandezia, hi va hi khe hi suka lahawani hi khe hi ya a hluvuka hi milenge. Mina ni ri karhi ni tshama kun'wanyana hala lava ku tiva ku a lwalani, yena a ri karhi a tshama hala ka Makawukawu. Maluleke hi fambile malembenyana hi milenge hi ri karhi hi ya exikolweni tanihi vanghana lava a va twisisana swinene. Mahanyelo ya hina a ma fana na ku va exikolweni hi ri karhi hi endla swa ku fana. Minkarhi leyi a hi hanya ka yona a yi ri minkarhi yo biha swinene, a yi nga ri minkarhi ya kahle, hikuva a ku ri minkarhi ya vusiwana. Loko ni ku a hi famba hi milenge hi ya a hluvuka hi tlhela hi vuya hi milenge, a hi mhaka ya ku oho tilola ni swilo a swi tika swinene, a ku ri hava nchumu. Maluleke a ri munhu loyi a hi tivisana, hi kota ku tshinyana na loko hi ri xikolweni. Loko hi va hi khe hi vulavula, a hi vulavula language yin'we. Maluleke na mina hi khomanile swinene, i kuma ku yena i vuye a va na laki swinene ka ku famba hi milenge, yena a za a ya kuma ndhawu yo tshama kwale a Basani a ka va malume wa yena. Loko a kume ndhawu a ka va malume wa yena a kota ku tshama, ni tikume ni lahlekeriwile swinene, hikuva ku se a ni nga ha ri hava munhu wo ni nga famba na yena. Se mina a no fanele ni famba hi milenge ni ri nexe kusuka kwele xikolweni kumbe ku ya kusuka kaya ni ya exikolweni. I vuye hi minkarhi yin'wanyana a ni twela vusiwana ku wa tiva sweswiwani, hi ku sweswiwani a ha koti ku vonana kahle, mina ni wa nsela hala we i fambi hi milenge. Swi nga va njhani ni ku kombelela eka vamalume wa mina ku kumbexana a va ta hi kumela ku hi va hi tshama swin'we laha. Ni n'wi byela ku va zamazame, loko swi endleka na mehe ta ve ni pfunile ku mpfhuka lowuwani mpfhuka wu kulukumba swinene, lava ku tivaka va ku tiva swinene. Kambe na mina ni vuye ni yimayima hikwalaho ka ku vona ku ri xiyimo lexiwani xi tikile swinene, ene a ni koti ku vonana na munghana wa mina kahle, ku ni va ni fika exikolweni karhele, ni vuya ni karhele, na mina ni za ni kuma ku tshama kona kwele Basani le a hi tshama kona. A hi ri vanhu vo rhandza ngopfu swa tibuku swinene, that's why i kuma ku vuchomi bya mina na Maluleke hi fambisananile ku kondza sweswi nga fika kwala swi nga fika kona. Endzhaku ka loko ri ku hi pasile e grade 12 leswi veke i matric, hi vuye hi hangalaka na Maluleke hi ya Xambila, un'wana na un'wana i vuye a ya lomu a nga ya kona. Na ntshembo swin'wana mi swi twi ku i vuye a ya kwini, na mina ni vuye ni ya kun'wana hi ya zamazama swin'wanyana. Ku fike laha yena a nga va na laki futhi, loko a ha ri kwele a kha a Xambila kona. A va a joyina vuphorisa. Mina ni kuma ku ni sele na mina ha ri busy no yimayima hi ku a hi ri vanhu lava vo leswi hi xi endlaku a hi endla ngopfu swo fana, a hi twanana swinene no tshinyana a hi tshinyana. Na mina loko se yena va n'wi tekile aphoriseni a famba a ya training, na mina ni sale ni va na lucky, na mina ni sala ni ya exitandani ni ya tikuma na mehe ni joyine vuphorisa. Eka mintirho ya hina hambileswi i un'wanyana a ri kule na kule, leswi a hi khomanise xiswona kusukela exikolweni a swi famba kahle swinene, a hi kota ku vulavula hi ke hi tshinyana hambiloko un'wanyana a ri kule na kule. Thomas a ri munhu loyi a hi khomanele swinene, ni na ntshembo leswaku na van'wanyana na van'wana kumbe kwala tikweni kumbe kun'wanyana va swi tiva leswaku vanhu lavawani a va khomanele swinene. Loko a ri ku tirheni ni n'wi byerile leswaku leswi hi nga ta va hi nga ku tirheni hinkwenu sweswiwani, hi fanele hi vona ku no hi fanele hi endla leswinene, hi endla ku hi va na miti, hi tirha hi va na swilo swa kahle swinene. Ene i ntiyiso loko ku ri ku se hi sungula ku tirha hi kote ku va hi endla swilo swa kahle swinene, leswi na sweswi loko a ta va a hume na pension, loko mehe ni rhange ku va a pensionini ni ve ni n'wi byela leswaku no hi fanele hi endla yini, ene i endle tano. Hikuva Thomas a ri phuphu ya mina, na mina ni twe ni tsakile swinene ku sweswi se a nga pensionini nakona ha to tshinyana hi ya emahlweni aka vutomi bya mina na yena. Lero ku hambana na Thomas a swi nga nyiki ku rhula hi minkarhi yo tala. Loko ku ri ku ho va hi nga vonana masiku mambirhi manharhu, a ndzi twa ingaku vutomi bya mina a byi fambi swona. Na sweswi loko a ta tikuma a ya Joni, a ku ri ku ya lunghisa swin'wanyana na ku va ku ni tirhi. Famba a Joni i ya hetisa ku lunghisa swilo swa wena, loko i vuya hi lava ku sungula swilo swa vurimi, hi ta vona hi ta dyondzisana hi ya emahlweni ku a ni lava ku hi va hi kha hi hungasa hi swin'wana leswi nga swa kahle swinene. Lero sweswiwani tanihi munghana ni twa ni lahlekeriwile swinene hi ku a ku ri yona phila ya mina, lero laha ni ya kona lomu hi famba kona, na loko hi famba hi movha a hi nga liftani, un'wana na un'wana a famba hi wa yena, na loko hi fika hi yima a hi fika hi yima hi movha ya hina. Ene swilo leswi a ni twa swi ni tsakisa swinene loko a ri kona lahawani, ku ni nge he vi na xivundza, munghana wa mina se i vuyile, hi ta va hi ri swin'we hi laha ku nga heriki. Kasi Xikwembu xa swi tiva ku i xona xi pulane yini, loko hi kha hi pulana halawani a xi va xi pulane swin'wanyana. Kambe sweswiwani ni vula ku ni twa ni lahlekeriwile, sweswiwani ni vona ni sele erivaleni. Kambe hambileswi nga tani, vanghana lava nga sala hi ta sala hi kha hi khomisananile swinene, hi ku leswi nga endleka hi ntirho wa hina i ntirho wa Xikwembu. Na khensa mufambisi wa tiko. Vakokwana swi tikomba va nga ri kona, kumbexani a ve se fika. Loko va fika hi ta va nyika nkarhi. Programme a yi mahlweni. Ni karhi ni hindzisana laya ka message laya before va vulavula DT Maluleke, ku ta va na a family choir yi nga ta va tlakusa. Inkomu. A ri hi mahlweni risimu. Xo sungula ni rhandza ku khensa ku siyeriwa nkarhi mufambisi wa ntirho. Xa vumbirhi ni rhandza ku xeweta vanhu hinkwavo. Loyi a nga yima laha i Mahuchomba Makhuveni. Ni mukon'wana la kaya ni tlhela ni va ntukulu hi ku lava nga tlela laha i malume. Se leswi nga tani heyi ni titwa ni lahlekeriwile swinene kokwani Maluleke. A ku ri munhu loyi a hi hanya na yena minkarhi hinkwayo. Loko hi vuyile la kaya a hi kota ku tshama hi khoma mabulu hi vonisana leswi na leswiya. Se mabulu ma kona na mona a ma nga heli kahle loko hi nga tlakukangi hi ya le nkoveni exivaleni va ya va kombetela hi xikhiya xa movha ku mukon'wani namuntlha mi ta dlale hi dya nyama. Se swi nga tani hi lahlekeriwile swinene and lexi a ni lava ku xi vula i ku mhani hambi sweswi kokwani Maluleke kumbe malume va nga ha ri kona hina hi ta tshama hi ri kona la kusuhi na n'wina hi ta mi seketela hi ku yimela vakon'wana hinkwavo va la kaya. Ni ri kokwani Maluleke moya wa n'wina a wu tleli hi kurhula. Inkomu. Inkomu ni ta kurhula mi nga hlamali loko ni ku kurhula ku nga ri kurhuleni hi lo tolovela swona le kerekeni. Mina na a ni kokwani la ka Maluleke. La ka Maluleke hi le ka va kokwana wa mina la nga bebiwa mhana mina. Na hlamala loko va ku vi me ni ta vikela vakokwana ku hi lahlekeriwile hi Buti Thomas Maluleke. Buti Thomas Maluleke i n'wana malume wa mina lava nga mama va siyela mhana mina. Mina hi me ntukulu la mutini. Sweswi ni titwa ni lahlekeriwe swinene ngopfungopfu. Buti Thomas a mi ni va fonela hi 12 ya vusiku kumbe hi 1 ya vusiku. A va fika mutini wa mina va twa ku ni karhati yini. Mara sweswi ni lahlekeriwile swinene. Va nga va ri kona van'wana la mutini mara va nge fani na Buti Thomas. Loko ni suka ni ku ni ya Valdezia a ni ta ka Buti Thomas ni titwa nga ku malume Fred va kona loko ni vona Buti Thomas. Mara sweswi ni lahlekeriwe ngopfu. Na ku vulavula a ni swi koti no ti boha ku ni ta endla njhani hi ku xiyimo xi ni yimerile. Mina ntukulu la ka Maluleke a ni kokwani. Va kona vakokwana va la ka Maluleke. Laha ni le ka vakokwana wa mina la nga beburiwa mhana mina. Inkomu. Vamakwerhu a no lava ku yimayima ngopfu ene a swo ni tsakisa ku yimayima ko va xiyimo. Laya ka number 8 hi ta va na 8.1 ivi tlhela hi va na 8.2 laha ku nga ta vulavula vatirhi kulobye ku ta vulavula N'wamandlasi ivi hi rhelela laya ka 13. Va vukosi ku ta vulavula Mhani Lizzy Hanyani. Loko va heta ku vulavula, va society ya Mhlangabeza va kombele leswaku va vulavula kwala kaya va nga ha vulavuli emasirheni, leswi vulaka ku hi ta va hi ri na 13.1 na 13.2. Inkomu. Inkomo eka vayoweri hinkwenu na khensa nkarhinyana lowu ni nga nyikiwa wona. Mina ni nga yima laha ni Willie Snowball, ni yimele ku ta yimela vamakhelwani vaakelani hinkwenu. Hina hi ri vamakhelwani hi rila na va ndyangu lowu. Leswi nga humelela laha mutini hi rila na vona. A ni tsakile mina ni ku makhelwani va vuyile, hi ta khomisana hi kombisana xa vusiku na nhlekani. Impela a hi khomanile na mfowethu, a ni n'wi vitana mfowethu, a ni nga ha ku makhelwani. Se xinghunghumani xi hi yiverile, hina hi ri vamakhelwani hi ri hi lahlekeriwe ngopfu, kambe hi rila hi langutise eka Xikwembu ni ku aka vaakelani lava hi nga tshama na vona. A hi khomisaneni sweswi, a hi khomisane swona. Inkomu. Swinene ni khensa ku nyikiwa xinkarhana xexi na mina. Ni suka kwale Joburg. Keneli ni tirhe na vona for 3 years, hambileswi ku nga khale va sungurile xiphoriseni. Ka hina a hi va teka as tata wa mina because ni ntsongo ngopfu ka vona, mara ka xinkarhana lexi nga tirha na vona va hi hlayise ngopfu. Loko ku humelela nchumunyana wu tsanana a hi vitana vona, va kota ku hi protector, va kota ku hi save from swilo swo tala leswi humelelaka exiphoriseni. So hi lahlekeriwe ngopfu na hina, hi lahlekeriwe ngopfu. A hi swi tivangi na ku ri Kenel va vabya, hi swi twe se loko se va hi byela ku ri no, Kenel va hi siyile, hi twe ku vava ngopfu, hi lahlekeriwile. So hi ri hayi, hi rila na n'wina la mutini wa ka Maluleke. Hi khensa ngopfu ku nyikiwa nkarhi lowu. Khensile. Vakhandli va hlonge hinkwenu ni na mukhuhlwana a ni swi tivi ku mi ta swi twa. Va tsari swona laya ka maphepha lawaya va nga tsala hahani hi mina hahani Manani Baladzi ni huma ka Xikundzu tshama ka Xikundzu laha namuntlha loko ni yimile laha ni pfumeleleni ntshungu hinkwenu mi tiva n'wana buti a ri Thomas mina sweswiwani namuntlha sweswi ni nga yima kwala a na ha n'wi vitani Thomas ni n'wi nyika vito leri a nga ta famba na rona n'wana buti. Swa ni tikela nyana kambe ni ri hosi a yi ni pfuni. Hi ti 9 ta July a ri mutini wa mina ku ri ntsako lowukulu a ku hahani mi hindza mi ni teka hi ti 11 ta August mi ta ni kuma ni ri kona kaya ni ta teka na n'wana wa mina lowa mfana hi famba hi ya xitandani hi pfumelelana. Hi ti 11 ni vulavulini na Thomas hi foni hi vulavula ni ku loko ni fika Thohoyandou ni ta fona a ku e ni ku a ku na xifambo lexi xi nga ta hi pfuna ku sukela a Thohoyandou hi ya Valdezia hi ta hlangana a Elim a ku e hi ti 11 ta August ni vulavurini na yena. Loko hi ti 12 ta August hi pfukile ni fika a Thohoyandou hi fona a ka ha hlamuli Thomas ku hlamula n'wansati ni swi tekile moya wa kahle hi fika Elim hi fona ku hlamula n'wansati a ka ha hlamuli Thomas ni ku hi wena mani a ku ni n'wana Sophie ni ku nyika Thomas foni ni vulavula na yena a ku wa tlela kambe a nga ni byelangi ku wa vabya yo e wa tlela swa tikanyana ni tlhela hayi a ni swi tivi ku Thomas wa vabya. Hi ti 13 a ni fanele hi na Thomas ka Xikundzu. Loko swi tsandzile Thomas ku va a fika ka Xikundzu ni swi tekile moya wa kahle ni ku kumbe i lo tsandzeka hi swin'wana na swin'wana a ni swi tivi ku wa vabya a ni le ku swi tiveni. Loko ku fika foni leyi nge Thomas a nga ha ri kona a swi ni khomangi kahle. Loko ni ku Thomas namuntlha ni n'wi nyika vito leri a nga ta famba na rona n'wana buti i tshikari hikuva Thomas leswi a swi khomile hinkwaswo. Thomas i tshiketile a nga ha khomangi nchumu i tshikile. Wow! I'm here to talk about our father. Firstly, I'd like to say I did not get to spend a lot of time with him. However, in the short space of time, I got to know his character, his principles, and his values. One thing was clear, and that he loved us as his children. I know this because he always showed up for us. He always tried his best to attend to all of our needs. And he constantly spoke about us working together and getting to know each other as his children. He tried really hard to bring us together. He tried really hard to make sure that we build a solid relationship as his kids. I know that he really loved us, all of us. He loved his family, he loved his friends, and he loved his relatives. Myself and him, we always talked on the phone a lot of the time, and whenever we spoke, he'd mentioned that came home for the weekend. Most of the time when he came home, he was here to attend either a funeral, a wedding, or any event hosted by the family, friends, and relatives. So I know that people loved him, and he loved people. Looking at today's turnout, I can clearly see that he was constantly showing up for others, and today everyone is returning the favor. I'd like to say rest in peace to my dad. We will miss him. All of us will miss him. Thank you. Inkomo langa yimala ntwana lava nga tlela na i papa muhulu papa rifu ra vona a hi leri ri olovaka eka hina tanihi vana, kambe lexi ni nga xi kombelaka eka vana hinkwenu ni le ko papa ntsongo no vahani a hi tiyeni hi kondzelela hi nyikana rirhandzu tanihileswi na vona a ku ri munhu wa rirhandzu, hambileswi van'wani a va i munhu wo karhata a va nga karhati, mara loko ku ve a wu tirhisa vutlhari a wu ta swi vona leswaku a va karhati, a ko va ku ri ndlela yin'wani ya ku va hi kombisa ku ri vutomi byi njhani. So a hi veni hi va xilo xin'we hi khomana tanihi maxaka tanihileswi na vona a va ma khomisi swona maxaka, va nga swi tsakela ngopfu loko ho continue laha vona va nga gimeta kona. A ni nge vuli mo tala marito to rhandza ku khensa eka nkarhi lowu nga nyikiwa wona. Eka mufambisi wa ntirho, eka vafundhisi va siku ra namuntlha va Maluleke na va ka Maluleke, va Xitlhangu na va ka Xitlhangu, maxaka ni vanghana va papa na n'wina hinkwenu mi nga kona na mixeweta. Ko tala loko munhu a ta misaveni u va a ri ku rileni, then munhu un'wana na un'wana a kusuhi na yena loyi a va ka ri kona hi nkarhi walowo u va a ri ku hlekeleleni. Wu fika nkarhi lowu a hundzaka misaveni, vanhu lava nga le kusuhani va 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 sungula ku rila. Yena la a va ku ri kona u va a ri ku hlekeleleni. Ni vula leswiwani mhaka ya ku ri papa vutomi bya vona a va byi hanya hi ndlela leyi munhu a fanela ku hanyisa swona. A ku ri munhu loyi a kota ku tshinelela ka vanhu, hambi u fona nkarhi munhu, hambi u fona nkarhi munhu, hambi u le kwihi, a va kota ku na loko va nga fiki la u nga kona hi nkarhi walowo, a va ta kota ku vulavula na wena hi foni u kondza u va u solve maybe problem, ku va ku problem leyi u va ku ri na yona. So ni twa ni ri na ku tikeriwa swinene ku va ni yima namuntlha ni ta vulavula, ni vulavulela munhu loyi a ni nga swi hleketelelangi, kumbe na munhu na wun'we a nga swi hleketelelangi leswaku va nga tshuka va hisile hi ku hatlisa. So ni ta ku eka wena N'waxitlhangu, ri xika mbirhi sweswiwani, u fanele u yima hi milenge mimbirhi. Vana lava nga kona lawani va fanele va languta ka wena, hi n'wina mi fanelaka ku va yisa ku hi komba ndlela na siku na rin'we. Ma swi tiva leswi papa a va nga swi lavi, mi nga pfumeleli leswaku leswi a va nga swi lavi swi humelela mutini wa vona. I xikombelo xa mina eka n'wina vana hinkwenu, Thabelo, Thandeka na Khangela, this is your home. Anytime loko mi lava ku ta, you are free to do so. Hambiloko ku ri mi ta kuma ku khiwe ti-gate, I will make sure ku ri mi kuma spare key ku ri mi fika mi nghena laha hi muti wa mina. Tshamani mi ta yi pfuxa hi minkarhi yo tala. A ni nge lehisi ngopfu, so loko hi ri vana hi ri so hi ta hi rhandza ku vula leswaku rifu ra papa ra tika, kambe hi ri amukerile. Loko ku ri i mintirho ya Xikwembu, it is well. Inkomu. Eka mufambisi wa ntirho, vafundhisi lava nga kona va tikereke ta ku hambanahambana, hambi ku ri ku mufundhisi lava nga ta fambisa ntirho lowuwani, maxaka hi ku angarhela, vaakatiko hi ku angarhela, ndza mi xeweta hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina. Ma EPC ni kona. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina. Na wena u va na ku rhula. Na khensa. Loyi a nga yima laha i Manana Banda, loyi va nga tsala ku Dolly Banda. Ni ta nghena atibutswini ta hahani wa mina, n'wa Joe Sara, mhani wa Tinyiko Clara, nkata Maluleke. A ni ma swi tiva ku N'wana buti wa hlantswela aka vahahani. Se no hlamala loko sivara va nga ndlangi swona. A va endlela ku namuntlha ni ta va maseve. Ene hi mina maseve. Ni ri maseve ndzi ri rifu ra mukon'wana wa hina ri hi siye hi karhele. Mukon'wana wa hina wa ku hi rhandza, mukon'wana wa rirhandzu o ka nga hlawuli. Mukon'wana wa hina a nghena muti na ximutana. Swilo swi famba kahle, swilo swi nga fambi kahle, mi ta n'wi vona a ri kona. Mukon'wana lowa hina a hi tinyungubyisa hi yena. A hi swi tiva ku loko a ri kona a ri la kaya, a ku tsakeni, a ku rileni, loko a ri la kaya hi ta va na yena. Sweswi a ri kona, hi n'wi vonile a nghena ka mafu man'wani ma nga ta hi ku landzelelana ya hala ka vahahani n'wa Joe. A teki nsati wa yena a n'wi heleketa. Ni tsundzuka marito ya yena mo hetelela ku va ni vulavuli na yena mukon'wana wa hina. A ku ka mina, sesi, ni vone mi khome ku tika. Ingaku muti wa ka Fernandes wu rhwexe n'wina matewu hinkwawo. Ni ku hikunene ni nghena na lava nge a ku ngheniwi, mara hi ku pfuniwa hi hosi na karhi na ringeta. A ku ka mina, ni tile. Ni ku ni tile, a ku ni tile, ni tise makwenu. A vula nghamu ya yena, a ku a nga pfuki. Se ni meka xoko ni n'wi heleketa kun'wana na kun'wana, a va a ri na n'wina. Ni ku ha khensa mukon'wana wa hina. A ni nga swi tivi ku ri i marito ya yena mo hetelela aka mina mhani wa yena. Ku vabya ka yena a ni lava ku ta mi hembela, a ni swi twangi. Ni lo twa loko ku fika foni va ku mukon'wana wa n'wina Maluleke a nga ha ri kona. Ni ku mani, va ku nkata tinyiko, ni ku mo yini na, va ku hi swona. Ni sele ni karhele. Ni ku leswi a ku yena u tiyile i heleketa tinyiko hi ku tinyiko a nga pfukangi. Leswi ku nga tlhela ku famba yo nhenha, mara Xikwembu xa swi tiva. Ni ri eka wena n'wananga tinyiko, u ma twile marito ya ntukulu wa hina lama nga vulavula wona, i vula swona. Sala u endla leswi mukon'wana wa hina a lava swona la ndyangwini lowani. Sala u hlayisa vana lava a nga ku siyela vona, u nga yi hi nghohe, u nga hlawuli. Ni twa a vulavula marito ya ku ni khoma kahle tanihi mhani wa wena, a ku mi ta kuma ti-spare keys. Swa kala va nyikeni, u va nyika rirhandzu ku fana na lava va humaka endzeni ka khwiri ra wena, vana va mukon'wana wa hina. Hi ku loko a za a ti siva ti vuya etshangeni, swi na nkoka. Sala u endla sweswi a wu endla swona. Wa heleketiwa, a wu heleketiwi, pfula nomu u byela vana va ta ku fikisa lomu a ku heleketa kona mukon'wana wa hina. Sala u rhandza maka Maluleke va Maseve wa hina. Loko va ri ku rileni, rila na vona, u nga yi hi nghohe. Va ka Maluleke va ha ri kona, va tshineleli n'wana wa mina. U hlayisa ku fana loko u hlayisa va ka Xitlhangu, u hlayisa ku fana na va ka Maluleke. U nga tumbeti nchumu, va endleli sweswiya Maluleke a lava swona. Eka maxaka ni ri mi swi vonile hi leriya jaha ra ka Mun'wanati khatsa swi salele hina ni ri Maseve ni ri inkomu etlela hi kurhula mukon'wana wa hina hi ta tsundzuka mintirho ya wena leyi u nga hi komba yona hi ta sala hi yi landzela inkomu. Vafundhisi la nga yima lani ehlamalani wa ka Maluleke ku Mabasani lava nga tlela laya i buti wa mina i n'wana papankulu kambe leswi a hi khomanise xiswona a mi nga ta swi vona leswaku lava i va ka papankulu lava i va ka papantsongo hi makhomane leswi a hi khomanise xiswona buti va fambini hi nga se swi hleketa. Kambe va siye muti hi lowu buti va siye vana buti na nsati a hi va tlhogomeleni ni ri vasesi va buti mina mi nga sala buti a va ha ri kona a hi khomaneni the way buti a va hi khomise xiswona hi endla leswi buti a va swi lavisa xiswona buti hambi wo fona hi nkarhi muni i kha i rila va ta ku byela va ku n'wana papa i nga rili ni kona kusuhani na wena va ta ku seketela hi ndlela yo hlamarisa swinene i swi twisisa ku a ku nga ri kona ekusuhani na wena mara the way marito lomu va ku nyikaka wona i twa ingaku va kwala kusuhani hi lahlekeriwile swinene boti a ni swi tivi ku ni nga ku yini inkomu. Hlomani matlhari ya moya, hlomani matlhari. Tsemekile. Hambi van'wana va irhangela ndlela leyi yaka Kanana, a hi tiye hi ta ya va kuma hi hlangana na vona tilweni. Oh, Kanana ro saseka, tiko leri nge henhla, va kateka lava pfumelaka va nghena kona ka Xikwembu. Eka mufambisi wa ntirho, eka vafundhisi, eka vandyangu hi ku angarhela, eka maxaka hinkwawo na vayoweri hinkwenu, ndza mi xeweta hi vito ra ntamu ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina. Na wena u va na ku rhula. Ni yimile kwala eku ta hundzisa hungu ra nghamu ya Thomas, hungu ra Sesi Nyiko Clara ehenhleni ka murhandziwa wa vona. Ri yime hi ndlela leyi: ndzi rhandza ku khensa Hosi Xikwembu hi ndyangu lowu Xikwembu xi ni hi ndyangu lowu Xikwembu xi ni akiseke wona na tatana Thomas Maluleke. Mina na tatana Thomas hi sungurile ndyangu hi lembe ra 1988. Kusuka kwalaho hi fambisane ku saseka, laha a ndzi kombeke rirhandzu hi ndlela leyi hlamarisaka. Tatana Maluleke u vile nuna, munghana, a tlhela a va tatana kumbe mutswari eka mina, hikuva a ndzi tiseketela hi yena. Loko ndzi ri karhi ndzi hanya na yena, Maluleke u kumekile a ri karhi a tiyisa leswi a tiboheke swona kumbe leswi a hlambanyeke swona loko mina na yena hi tekana. Ni tsundzuka loko a tiyisa marito lawa: for better, for worse, in sickness and in health, till death do us part. I ntiyiso loko ndzi vabya, Maluleke a nga tshamiseki loko ndzi nga se kuma ku pfuneka. Maluleke u vile muhlayisi, mupfuni, museketeri wa mina wa le kusuhani. Laha ndzi tsakaka kona a ri na mina, laha ni rilaka kona Maluleke a ri kona. Maluleke, murhandziwa wa mina, mavabyi ya wena ma ndzi tumbelerile. U ndzi sukerile ndzi nga swi ehleketanga. A wu languteka wena u karhi u tsetselela mina na ku fambafambisa na mina, ku ri na wena a wu hanyanga swona a ndzi swi tivanga. Rirhandzu ra wena ehenhla ka mina, ka vana ni maxaka hinkwawo ri ta sala endzeni ka timbilu ta hina. Ndzi khensa Xikwembu loko xi hi pfunile ku hanya swin'we ku kota hi hambanyisiwa hi rifu. Etlela hi ku rhula n'wanati wa mina, u lo ndzi rhangela ndlela yi ta ku landza. Nghamu ya wena Tinyiko Clara n'wa France Xitlhangu. Inkomo a ku heteleleni u ni rhumile sesi, a ku ri na swi tiva leswaku kwala ka program u kona a nga na marito ya ku khensa, kambe ni kombela leswaku loko ma yime kwalano sesi swi nga endleka a tshika a rivaleka a ri na nkoka swonghasi. Mhani u ri hi hundzisa rito ra ku khensa eka mukon'wana Lasi, nuna wa Tinyiko, hi laha a nga yimayima ha kona loko papa a ri ku vabyeni, a famba a chika a gonya. Hi laha nakona a tlheleke nakambe a tiyisa milenge loko se swilo swi onhakile, loko se mhani a nga ha swi koti kusuka a yima a ti tirhela. I mukon'wana Lasi, mhani va vula sweswo ku ri yana mahlweni Xikwembu a xi ku endleni hi tintswalo. Inkomu. Vakhandi va hlonge n'wina mi humaka kule ne le kusuhani, na mi losa hi vito ra hosi ya hina Yesu Kreste wa Nazareta. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina. Na wena u va ni ku rhula. Ni yimeli va vukosi bya van'wanati, va vukosi bya ka van'wanati va ri va ka Maluleke, va ri van'wanati na vona va rila na n'wina. Ku lahlekeriwa ka n'wina mi ri van'wanati na vona va ri van'wanati, va rila na n'wina va ka Maluleke. Va ka Maluleke va vukosi va vula swona, va ku muti lowu a wu sali wu ya mahlweni ku kota leswi n'winyi wa wona a wu kotisa swona. Manani Maluleke, muti wa Thomas hi lowu, mi ta wu kota hi ku fambisiwa hi hosi. N'wina vana va Thomas va ka Maluleke, ma va vona mhani ku va njhani, xiyimo xa mhana n'wina ma xi vona ku xi njhani. Mi fanele mi ringeta mi kota van'wani vana loko va fambile hi va papa vona va hlayisana na mhana vona. Ku hava na xin'we lexi mi nga ta xi endla laha ndzeni ka muti van'wanati va ri kona. Manani Maluleke, loko swi mi tsandza swin'wana van'wanati va kona, va hahani wa n'wina va kona, ma va vitana mi tshama na vona hansi mi ku vana hi lava mani leswi na leswi a nga endli swona, va ta mi pfuna mhani Maluleke. Loko mi miyela mi ta hluphiwa hi vana. Vana va hina ha va tiva hina, vana va karhata. I kona un'wana a nga ta mi karhata kwala ndzeni ka muti, mi nga tshami kahle. Manani Maluleke yanani mi ri endlani ku bandi ra n'wina mi ri boha ri tiya. Ri tiya ri nga mi chuchekeli aka vana va bu Thomas. Ma wu vona muti hi lowu wu selele n'wina sesitinyiko. Mi nga huhi na n'wana, n'wana loko mi n'wi vona ku wa mi tsandza byelani maxaka na va xiphorisa va kona lava nga ta mi pfuna ku hlayisa muti lowu. Mi nga khekhelezi n'wana, loko n'wana a nga ri kahle mi nga n'wi bambeteli, lwanani na yena. Xikwembu xi ta mi pfuna sesitinyiko. I va vukosi va vulaka swona sweswo. Ku na mimovha la ndzeni ka muti, tshamani na xikhiya xikhwameni, ku nga vi na n'wana la nga ta mi tekela xikhiya a tshama na xona. Swikhiya i swa n'wina hi ku nuna wa n'wina hi wa wun'wani. Laha lavaka xikhiya a yi a ya tirha a xava movha lowu yena a nga ta fambafamba wona. A ko va na movha lowu n'wana a nga ta teka la ndzeni ka muti a va ku wa yena lowu a jikajika hi wona. I mimovha ya n'wina hinkwayo. A mi na nkatikuloni la nga ta mi tekela movha leyi nga la mutini la. Mi nga nyiki n'wana chance la ndzeni ka muti. I va vukosi va vulaka swona, inkomu. Wanuna ni wansati a va tshama emikhukhwini, ivi va ku katanga a hi maki yindlu, va maka yindlu va tigedlile, va chela na furniture endzeni ka yindlu ya vona. Hi loko va rhurhela endzeni ka yindlu ya vona ka byi va bya n'wantenyana. A xikarhi ka vusiku vo twa ku a zhozhweni, a zhozhweni, vo bulumuku va tlhelela zhozhweni va tlela kona. Va huma ka yindlu ya vona liya ya ku saseka ka tibedo bya vona byo tani byo khandziya hi xitepisi. Ha ivi ku vhaka sivara ka sivaro hina la ndzeni ka yindlu leyo saseka leyi a hi tleli, ku na xilo xi hi chavisaka. Sivara va ku a hi fambeni hi ya tlela ka ndzeni ka yindlu liyani. Sivara va khongela ku tleriwa, xi ta lexiya xilo xi ku a zhozhweni, a zhozhweni. Sivara va ku hi vito ra Yesu va xi hlongola, ivi ku tleriwa. Sivara va tshamile masiku mambirhi manharhu, sivara va khoma ndlela va tlhelela ekaya. Va ku sivara tshamani evukoneni bya Xikwembu. Hi loko sivara na nsati va sala laha ndzeni ka yindlu ya vona, ha va rivala ku khongela, va tlela masiku mambirhi manharhu bya n'wantenyana. Ra vumune xi vuya xi ku a zhozhweni, a zhozhweni. Ivi loyi n'wanuna loko a ku bulumuku a ku he wena ni ta ku byelela sivara. Vamakwerhu, sweswiwani i nkarhi wa ku va hi ya twa rito ra Xikwembu. Ku ri loko hi twa ku vava hi byela mani? Tekani risimu hi ya tlakusa mfundhisi va siku. Hi suka hi yima hinkwerhu. Amen. Amen. Xo sungula ni rhandza ku xeweta nhlengeletano ya hosi avuxeni. Hambileswi sweswi va nga ni tekela risimu leri a ni lavaka ku ri yimbelela, ni ta tlhela ni ri yimbelela. A hi yimbeleleni risimu ra 224, a hi sukeni hina lava Kanana. Vamakwerhu, hi ta kuma rito ra hina ro chavelelana esikwini ra namuntlha leri hi nga ta ri kuma eka buku ya muprofeta Isaya, Isaya 60, hi hlaya kusuka eka ndzimana ya 18 ku ya fika eka ndzimana ya 21. Yona yi hlayeka hi ndlela leyi. Ni na ntiyiso ku rito ra mina vanhu va ri karhi va ri twa laha ni vulavulaka ni ri kona. Ku nga ka ku nga ha vuriwi tihanyi etikweni ra wena, hambi ti ri ta ku onheka ni ku lova emindilikanini ya wena. U ta thya rirhangu ra wena eku hlayiseka, ni tinyangwa ta wena eku tlangela. Dyambu ri nga ka ri nga ha vi ku vonakala eka wena, ni nhlikani ni n'hweti yi nga ka yi nga ha ku voningi. Yehovha u ta va ku vonakala ka wena hi masiku, Xikwembu xa wena xi ta va ku twala ka wena. Dyambu ri nga ka ri nga ha peli, ni n'hweti ya wena yi nga ka yi nga ha fi, hikuva eka wena Yehovha u ta va ku vonakala lokukulu loku nga heriki. Kutani masiku ya nkosi wa wena ma ta va ma herile. Ku kumiwa ntsena lovo lulama eka wena. Leri hi rona rito ra Xikwembu. Hosi a yi katekisiwe ku hlayiwa ka rona. A hi khongeleni. Xikwembu, wena hosi ya hina, wena loyi u hi vekeke emisaveni u ri karhi u hi rhandza, wena u nga mulondzovoti wa hina, hi lowu nkarhi we hosi lowu u nimiseke emahlweni ka malandza ya wena ku ta vula hi chavelelana ni vandyangu. Xikwembu xa rirhandzu, hi nyike matimba, u nyika matimba ya ku va ni vulavula leswi wena u ni rhumeke swona. Ha Yesu Kreste mbhoni leyo tshembeka. Amen. Hi vulavula namuntlha vamakwerhu hi ku lulama loku Xikwembu xi ku endleke, xi ku vekeke emisaveni, xi vekela munhu loyi xi nga n'wi tswala, xi teka xi n'wi veka emisaveni ya yena xi ri karhi xi n'wi rhandza. U ri muprofeta Isaya, vutomi ni rifuwo ra misava leyi. Vutomi bya munhu byi le mavokweni ya Xikwembu kusukela siku leri a nga tswariwa ha rona. Mina na n'wina, vutomi bya hina lebyi hi byi hanyaka laha misaveni byi le mavokweni ya Xikwembu kusukela siku leri Xikwembu xi nga hi veka ha rona emisaveni ya xona. Kusukela siku leri Xikwembu xi nga hi vumba, Xi endla leswaku hi ta tirha mintirho ya xona kwala misaveni leyi xi lavaka leswaku hi hanya eka yona. Muprofeta Isaya hi lava nga etlela sweswi. Vulavula hi mina na n'wina lava ha copetaka, lava ha salaka hi ri karhi hi vona swa misava leyiwani. U ri muprofeta Isaya, mina na n'wina hi fanele hi va lava lulameke emahlweni ka Xikwembu leswaku hi ta kota ku vona ku vonakala ka Xikwembu. Rifuwo ra misava leri hi nga na rona la emisaveni leyi hi ta famba hi ri siya kwala misaveni, kambe ku vonakala ka Xikwembu na ku lulama ka Xikwembu ku ta tshama ku ri kona hi masiku hinkwawo. Leswi vulaka leswaku mina na n'wina a hi tshameni eku vonakaleni ka Xikwembu leswaku hi ta kota ku va hi vona mfumo wa Xikwembu siku leri Xikwembu xi nga ta hi teka kumbe siku leri dyambu ri nga ta pela. Loyi a etleleke namuntlha eka yena dyambu ra yena a ra ha ri kona. Namuntlha sweswi mina na n'wina hi nga tshama la, dyambu ra karhi ra hi tlhava, hi ri karhi hi twa ku hisa, hi biwa hi moya, hi biwa hi xirhami, kambe la etleleke a ka ha ri na dyambu eka yena, dyambu se ri perile. A ka ha ri na ku vonakala eka yena. Ku vonakala loku nga kona i ku vonakala ka Xikwembu, Xikwembu lexi xi nga hi endla leswaku hi hanya emisaveni. Hi yo mhaka namuntlha muprofeta Isaya a vulaka leswaku a hi tshameni eku vonakaleni ka Xikwembu hi masiku hinkwawo, leswaku hi ta kota ku va hi hanya vutomi lebyinene lebyi Xikwembu xi lavaka leswaku mina na n'wina hi hanya eka swona. Eka loyi a etleleke eka yena dyambu a ra ha ri kona. Dyambu a ri nga ha pfuki ri perile eka yena loyi a nga etlela, ri ta sala ri pelela mina na n'wina, hikuva mina na n'wina Xikwembu xa hi nyikile nkarhi wa ku va hi endla leswinene emahlweni ka xona leswaku hi ta kota ku vona ku vonakala ka xona. Xivutiso i ku, xana mina na n'wina hi rhandza vutomi kumbe hi rhandza rifuwo ra misava? Loko hi rhandza vutomi bya hina, a hi tilulamiseleni ku hanya vutomi lebyinene nkarhi wa ha ri kona. A hi tilulamiseleni timhaka ta hina kwa ha ri na nkarhi lowu Xikwembu xi nga hi nyika wona, leswaku loko siku ra makumu ri ta fika, mina na n'wina hi ta kota ku va hi vona ku vonakala ka Xikwembu, hi ta kota ku va hi vona ku lulama ka Xikwembu. A hi tilulamiseleni timhaka ta hina loko nkarhi wa ha ri kona, leswaku loko siku ra makumu ri fika hi ta tshama evukoneni bya Xikwembu. U ri muprofeta Isaya, masiku ya wena ya nkosi a ma nga ha vi kona, ma ta va ma herile. Ku vuriwa munhu loyi se manjheni a etleleke. Mina na n'wina ha ha ri na ntirho lowukulukumba, ha ri na ntirho lowukulu wa ku va evuton'wini bya hina ha ha vona ku vonakala ka Xikwembu. Evuton'wini bya hina nkosi wa hina wa ha wu yimerile, loko nkarhi wu ta fika nkosi wa hina wu ta hela. Ku fana na loyi a etleleke namuntlha hi vulavulaka ha yena, nkosi wa yena wu herile. Hi mina na n'wina hi nga sala ku va hi yimela vanhu va ta fika va tshama va yimela ta nkosi wa hina. Kutani mina na n'wina hi endleni leswaku hi endla leswinene leswaku hi ta kota ku va hi vona ku vonakala ka Xikwembu, hikuva lava va etleleke hinkwavo a va ha voni dyambu, a va ha twi ku hisa, kambe ku vonakala ka Xikwembu na ku lulama ka Xikwembu ku ta tshama ku ri kona hi masiku hinkwawo. Mina na n'wina hi tilulamiseleni timhaka ta hina loko nkarhi wa ha ri kona. Loko mina na wena hi nga yimi hi endla leswinene emahlweni ka Xikwembu, ku vonakala loku Xikwembu xi vulavulaka ha kona a hi nge pfuki hi ku vonile. Lexi xi nga ta va kona ku ta va ku getsela ka mina. Kutani a hi tilulamiseleni vamakwerhu, hi tilulamisela masiku ya ku hanya ka hina. Leswaku eka masiku ya ku hetelela hi ta va hi nga ri na xisandzu emahlweni ka Xikwembu. Xikwembu xa hi rhandza, Xikwembu xi na hina hi masiku hinkwawo. Loko ma ha langutele leswinene, Xikwembu xi tsema mbilikani. Namuntlha hi le ku tweni ka ku vava, hi le ku timbeyambeyeni, hi endla hinkwaswo. Makungu ya Xikwembu ma tiviwa hi xona. Xikwembu hi xona lexi xi tivaka ndzilekano wa mina. Xikwembu hi xona xi tivaka ndzilekano wa n'wina. Loko xi ta fika xi tsema ntambu, ndzilekano wa n'wina wa ha swi koti ku ya le emahlweni. Leswi vulaka xa mi khalutisa, mi khaluta timhaka ta laha misaveni. Hi yo mhaka namuntlha Xikwembu xi endlile ku rhandza ka xona, xi teka nandza wa xona, xi n'wi tlherisela kaya tilweni, xi ri karhi xi swi tiva leswaku loko a xo n'wi tshika a hanya nkarhi wo leha, a wu ta fika nkarhi lowu xi nga ta a nga ta dyoha, ivi loko se a tlhelela ekaya tilweni, Xikwembu xi ya xi ya n'wi avanyisa. Kutani a hi swi tiveni leswaku munhu loyi a tswariweke hi wansati, masiku ya yena ma pimiwile hi Xikwembu. Mina na n'wina masiku ya hina ya pimiwile hi Xikwembu. Nkarhi wun'wana na wun'wana lowu munhu a hanyaka ha wona, siku leri Xikwembu xi tsemaka ndzilikano wa yena, wa famba ya tilweni. Xikwembu xi n'wi tlherisela kaya, xi teka moya wa xona xi wu tlherisela kaya tilweni. Kutani a hi tilulamiseni namuntlha, hi tilulamisela mintirho ya hina leyinene, leswaku loko siku ri ta va ri fikile ra ku fana na leri, hi ta kota ku va hi kuma hi hlayisekile emahlweni ka Xikwembu. Hi ku etlela ka yena namuntlha, hi ku wisa ka yena namuntlha, Xikwembu xi tisa ku lulama, Xikwembu xi tisa ku vonakala kwala ndzeni ka ndyangu. Leswi vulaka leswaku eku etleleni ka vona xi endla leswaku ku va ni ku vonakala endzeni ka ndyangu, xi va ku va ni ku vonakala eka maxaka, ku va ni ku vonakala ni le ka vana. Kutani rifu leriwani ri nga vi rona leri ri hi chavisaka, hikuva eku rhandza ka Xikwembu, Xikwembu xi teka vana va xona xi va tlherisela ka tilweni leswaku va va wisa eka mintirho leyi a xi va rhumile yona leswaku va ta va ta tirha laha misaveni. Kutani eka siku ra namuntlha, loko hi ri karhi hi vaviseka, a hi vavisekeni hi ri karhi hi swi tiva leswaku ku vonakala ka Xikwembu na ku lulama ka xona ku ta tshama ku ri kona hi laha ku nga heriki. Vamakwerhu, tivani leswaku ku hanya a swi bohi. A hi swi tiveni leswaku ku hanya a swi bohi, kambe rifu ra hi boha. A ku na munhu na wun'we la hanyaka kwala misaveni loyi a nga ta ku i ta hanya vutomi bya yena hinkwabyo. Hi yo mhaka namuntlha ni vulaka leswaku a hi tilulamiseleni timhaka ta vutomi bya hina loko a ha ri kona kwala misaveni. Loko nkarhi ha wu nyikiwile hi Xikwembu, a hi tilulamiseleni swa hina leswaku hi ta kota ku vona ku vonakala ka Xikwembu hi siku ra makumu. A hi tiboheni vamakwerhu, hi yima hi ri xilo xin'we, hi ri karhi hi ku ku vonakala ka Xikwembu hi ta tshama hi ri karhi hi ku vona hi masiku hinkwawo. Hi yo mhaka namuntlha muprofeta Isaya a vulavulaka na hina a ri karhi a hi tsundzuxa, a endlela leswaku mani na mani la hanyaka loyi a vekiweke laha misaveni hi Xikwembu a ta kota ku vona ku vonakala ka Xikwembu hi siku ra makumu. U ri muprofeta Isaya, hi rifu ra wena, hi rifu ra wena leri Xikwembu xi ri endleke ri ta endla leswaku hinkwavo lava hanyaka, lava va ha copetaka, va kota ku vona ku vonakala ka wena, va kota ku va va vona ku vonakala ni ku lulama ka Xikwembu. Hi yo mhaka namuntlha mina na n'wina hi rifu leri ri humeleleke laha ndyangwini, Xikwembu xi lava leswaku hi ta kota ku vona ku lulama ka xona, hi ta kota ku va hi vona ku vonakala ka xona loku xi ku endleke endzeni ka ndyangu lowu. A hi hundzukeni vamakwerhu leswaku loko siku ra makumu ri fika, hi ta tikuma hi lulamile emahlweni ka xona, hi vona ku vonakala, hikuva lava etleleke ku vonakala loko ku vulavuriwaka ha kona a va ha ku voni. Ingaku Xikwembu xi hi hlayisa, xi chavelela va ndyangu. N'wina va ndyangu, Xikwembu a xi lo mi endla hi tihanyi, Xikwembu xa mi rhandza. Kambe a swi fanerile namuntlha leswaku xi endla ku rhandza ka xona, xi teka nandza wa xona leswaku a nga se kanganyisiwa, xi ya xa n'wi wisisa. Ingaku Xikwembu xi hi chavelela sweswi ni hi laha ku nga heriki. Amen. Pastor Manganyi va hi khongelela. Xikwembu xa hina, hi rhandza ku khensa hikwalaho ka nandza wa wena loyi Xikwembu a tiseke hungu ra ku chavelela endyangwini wa ka Maluleke. Xikwembu xa hina, hi rhandza ku khensa hikuva wena wa hi rhandza, u rhandza ni va ndyangu, u rhandza munhu un'wana na un'wana la nga kona laha. Xikwembu, sweswi hi ta suka hi famba hi ya eswilahlweni. Hi rhandza ku khongela Xikwembu xa hina, hi khongela leswaku u hi basisela ndlela ya hina, hi khongela leswaku milenge ya hina yi nga tshuki yi khunguvanyeka hinkwako lomu yi nga ta kandziya kona. Xikwembu xa hina, katekisa riendzo ra hina kusuka sweswi ku ya fika emakumu ka rona, ha Yesu Kreste. Amen. Chorus. Rito ra Xikwembu leri ri hi susaka la ri hi vekaka la. Hi fikile eka xiphemu xa A laha akaya. Sweswiwani i nkarhi wa ku va hi ya eswilahlwini. Mafambelo ya hina ya ta va lawa. Ku ta rhanga movha ya mfundhisi leyi nga ta va yi khandziyisile na mufambisi. Ivi ku landzela timovha ta ndyangu. Ivi hina van'wani hi landzela vamakwerhu, hi nga rhangeleli. Namuntlha hi heleketa tatana Maluleke, a hi va xiximeni. Va ndyangu, ni ta kombela ku va n'wina lava mi nga ta hi tekela tatana Maluleke mi va yisa eka hash. Loko hina van'wana hi suka hi yima hi karhi hi yimbelela.